Nah, kembali ke tadi, akhirnya 4 hari 100.000. Wah, kita macam tak pernah jadi selebriti, tiba-tiba dah jadi selebriti. Satu video je ni. Tak. Maybe kan draft banyak lah. So post semua draft semua? Mungkin 6 video, 7 video lah. Okay. Dari itu kita adakah video ni video-video stage orang? tak ada. Oh, video just Okay. By myself. Ini yang kita buat video. Ramai yang tonton, kita macam Star Syndrome. Apa sindrom? Star Syndrome. Okay. Sampai-sampai saya nak keluar, Pakai sensor lah. saya nak orang sapa saya. Okay. Sebab itu yang saya nak dari kecil. Saya cakap, itu yang saya nak dari kecil. Tapi nikmat dari popularitas for me 6 bulanan saja. Sisanya dah tak nikmat lagi. Nikmat dari popularitas dah tak macam dahulu. Bahkan hari ini saya lebih banyak takut. Nah, terlepas dari itu, kembali ke cerita tadi, agar tidak lompat-lompat. Akhirnya saya bahkan keluar, kalau semisal ada Gen Z yang tak kenal saya macam, tak di internet apa-apa macam tu dalam hati. Semua itu sekali. Sampai itu Star Syndrome. Bahkan saya cakap, sepertinya saya dah tak payah lagi mengaji. Saya macam tu. Ush. Ya. Dah tak payah lagi mengaji. Umur berapa time ni kan? Baru like 17, 16, 17, 18, 19, saya tak ingat. Sekolah belum habis ya? Hampir lulus. Okay. Corona. Oh, 2020 kan? 20 kurang lah. Okay. Lalu sekarang saya 22. Ya, tahu. Saya 22. Agustus Dahsyat, 23. 22 ambil master. Alhamdulillah. Nah, akhirnya tiba-tiba di momen itu lalu datang Buya Yahya. Di momen itu saya banyak stitch orang. Saya stitch everyone. Macam mana video saya boleh viral. Itu dia tujuan saya. Lalu datang Buya Yahya. Buya Yahya tengok video-video saya. Tahu Buya Yahya? Saya pernah dengar nama dia. Ya. Saya Google jap boleh tak? Boleh. Buya Yahya. Orang alim. Ya. Okay. Buya Yahya is my savior. Buya Yahya is my savior. Dia yang selamatkan saya. Dia yang buat saya lagi tak terlena dengan populariti inilah. Sebab itulah, kembali ke cerita tadi, Buya Yahya akhirnya nak berjumpa dengan saya. Masa tu followers berapa? 1M, 2M lah. Udah 1M dah? Stitch. Semua orang salah. Dai ini salah. Ustaz ini salah. Agamawan pun. Agamawan kita tak takut. Sebab kita ada basic. Kita belajar agama, bang. Maksudnya agamawan tu memang betul salah. Betul salah. Saya tengok lagi memang salah mereka. Tapi cara saya untuk merespon itu yang tak baik. Saya tengok lagi, saya benar. Tapi ketika saya stitch macam tu, tak dapat manfaat lah. Orang hanya hate je. Akhirnya Buya Yahya panggil saya. Berjumpa. Kalimat pertama, syuhrah itu fitnah. Sebelum tu kenapa pergi dia panggil? Dia macam, saya memang fans lah dengan Buya Yahya. Oh. Saya memang fans. Saya memang, Buya Yahya it's a good scholar lah. Kita berjumpa. Lalu kalimat pertama, Assalamualaikum Husain, gimana? Oh ini salam kenal gitu. Lalu, nama masih Husain lagi? Husain. Lalu nama TikTok? Nama TikTok Husain. Okay, Husain. Lalu cakap ke saya, syuhrah itu fitnah. Langsung macam tu. Syuhrah popularity itu fitnah. Saya tak tahu kenapa Buya Yahya cakap macam tu, tapi itu menusuk. Saya tak ingat. Iya, benar. Lalu Buya Yahya cakap, talaqi itu penting, mengaji itu penting. Kalau nak jadi ulama harus begini, nak jadi ulama harus begini, nak jadi ulama. Itu adalah perubahan semuanya. Populariti yang awalnya bagi saya benar-benar membuat mata saya gelap hingga tak nak mengaji, itu macam kenapa saya harus dapat populariti ini? Sampai-sampai saya waktu itu cakap kepada Buya, boleh tak kalau saya dah tak main sosial media? Berhenti terus? Nak berhenti terus? Nak berhenti terus. Sebab kalimat dari Buya itu membuat saya sakit. Benar, ucapan beliau benar. Akhirnya Buya Yahya tak bagi. Saya berjumpa dengan beberapa alim ulama yang lain, tak bagi. Tak ada yang bagi saya untuk stop. Ya? Tak ada yang bagi. Mereka cakap, ini adalah sesuatu yang Allah bagi untuk kau.
kau harus bertanggung jawab terhadap ini dan kau harus berdakwah. Akhirnya kita mulai kembali lagi membuka kitab, kita mulai kembali lagi mengaji, mulai lagi tadarruj alias naik tangga step by step lagi mengaji. Kita mulai alhamdulillah berjumpa dengan beberapa masyayikh, berjumpa dengan beberapa kiai, kita belajar agama lagi serius. Alhamdulillah sampai hari ini. Dan hari ini kita pun bagi teman-teman yang nak belajar, kita pun punya platform gratis YouTube. Nama dia Mata Naqra. Mata Naqra. Mata Naqra. Bila kita membaca. Bila kita membaca. Kenapa saya bagi nama Mata Naqra? Sebab kita adalah umat yang bangkit dengan kata Iqra. Maka jangan pernah berharap Islam akan bangkit kalau kata Iqra dah ditinggalkan. Bayangkan masyarakat Makkah waktu itu tak pernah ada orang yang mendengar masyarakat Makkah. Arab dahulu lagi teruk lah. Dari sisi militer, dari sisi apapun, apalagi ada kerajaan besar, ada Persia, ada Romawi, semuanya. Lalu dimulai dari firman yang diturunkan pertama, yaitu Iqra, Bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, sampai 5 ayat itu. Akhirnya Islam bisa dikenal, Makkah yang sekecil itu bisa dikenal di seluruh penjuru dunia. Maka kita bangkit dengan kata Iqra. Maka jangan pernah berharap kebangkitan itu akan kembali muncul kalau kata Iqra saja sudah ditinggalkan. Sebab itulah salah satu hari ini saya buat beberapa project macam mana orang kembali gila baca. Bagaimana orang Islam ini suka membaca. Saya pribadi alhamdulillah dalam satu hari ya normal minimal 1 hari 4 jam. Membaca. Baca apa-apa lah. Baca saya tak pernah batasi diri saya baca apa. Entah buku agama, entah baca buku biografi, entah baca ini, baca ini. Yang penting baca. Karena di setiap bacaan selalu ada manfaat. Betul. Di setiap bacaan selalu ada manfaat. Akhirnya kita bagi nama Mata Naqra. Mata Naqra tadi itu, bagi teman-teman yang nak belajar agama secara gratis, AdSense pun saya matikan. AdSense pun dah saya matikan, saya tak terima brand apapun. YouTube push tak kalau tak ada AdSense? Saya tak tengok push tak push. Yang penting saya upload je. Faham. Saya matikan semua. Tujuan awalnya kenapa saya matikan AdSense? Saya punya 2 account. Account Kadam Sidik, account Mata Naqra. Ketika saya post Mata Naqra, setiap kali saya post saya tengok viewersnya lah. Penat. Tengok viewers. Bila viewers naik, kita semangat. Viewers turun, kita tak semangat. Saya matikan je AdSense dia. Saya matikan AdSense-nya, saya post. Saya tak tengok viewers dia banyak ke sedikit ke, saya tak tengok. Yang penting saya post. Jadi di situ ada hadis from basic, belajar haid, macam mana hitung haid from basic. Lepas ni kita akan cuba bahas nahwu from basic, semua gratis, boleh teman-teman, bolehlah teman-teman Malaysia. Saya usah jap. Mata Naqra. MATA. Oh ada ni Mata Naqra. Ada. Nah tu. Ush. Tu belajar kitab. Ush. Ya? Macam tu lah. Itu semua saya tak ada editor. Cari materi sendiri, shoot sendiri, edit sendiri. Memang boleh bahas semua ni kadang memang boleh like explain semua ni dalam kitab-kitab ni semua. Alhamdulillah. Uyuh, gila. Jadi bahasa Arab kan semua ni kan? Bahasa Arab tapi saya terjemahkan. Memang sekarang ni contoh kalau baca kitab Arab macam ni memang 100% faham ke perlukan kamus juga backup at the same time kat tepi in case apa? Bagi siapa? Husain sendiri. Bagi saya masih tetap pegang kamus. Saya punya aplikasi kamus kat phone. Jadi tak semua bahasa Arab saya boleh faham. Kadang-kadang ada beberapa bahasa yang pelik lah. Kita tengok kamus. Ini apa makna dia? Apa ini makna dia? Macam tadi kat pesawat saya baca sesuatu ada tulisan irtaja. Saya macam Jawa. Apa ini kata saya? Itu di hadis Nabi SAW. Jadi saya tengok kamus. Oh ini dia makna dia. Apa dia? Apa hadis tu? Hadis tu ada salah satu sahabat Rasulullah yang bunuh diri. Oh ya? Ini ada di hadis Sahih Muslim. Suatu hari. Jadi ini kita lompat tapi tak apalah. Tak apa. Ini cerita yang sangat-sangat bagus.
selama ini kita selalu membaca hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang membahas orang bunuh diri akan masuk neraka selama-lamanya, lalu dengan cara dia bunuh dirinya. Kalau dia bunuh diri, dia akan dibunuh dengan cara seret begitu selamanya kan? Walaupun ini ada kaidah lanjutannya dari para ulama. Kalau orang Islam tak selamanya. Oh iya ke? Orang Islam tak selamanya. Yang selamanya itu hanya orang kafir je. Walaupun bunuh diri. Nah, tak selamanya. Tapi lama. Oh iyalah, lama dia kau ni. Nah itu. Tapi itu kan kaidah ammah, yang umum. Tapi tetap saja ada beberapa hamba-hamba Allah yang walaupun dia bunuh diri, dia itu mendapatkan pengampunan dan tak disiksa sebab dia bunuh diri. Misal, ada salah satu sahabat Rasulullah bernama Sayyidina Tufail. Sayyidina Tufail ini berasal dari Daus. Hampir semua orang Daus yang masuk Islam lewat jalur Sayyidina Tufail. Wush. Sayyidina Tufail ini punya bestie. Dibawalah ke Madinah untuk berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bestie dia ini homesick gila. By the way, gila dalam bahasa Melayu tidak bermakna ODGJ, teman-teman. Gila ni banget. Yeah. Jiddan. Dia homesick sampai ganggu mental dia. Homesick parah sampai untuk menghilangkan beban emosional yang dia punya tuh. Akhirnya dia ambil pisau, lalu ini barajim, dalam bahasa Arab barajim. Dari sini dia potong, seret. Dia potong, lalu darah habis semua, meninggal. Bunuh diri. Semata-mata nak balik Daus. Semata-mata karena homesick. Ya, kampung dia apa? Daus. Nak balik ke Daus tu lah. Iya, sebab dia rindu gila. Laki perempuan? Laki-laki. Faham? Yang boleh perasaan emosional perempuan je. Taklah. Semua Tak buku-buku adalah. sejarah tentang cinta pun laki-laki korbannya. Oh ya? Yeah. Hampir. Ya Iya kan? Tak tahu. Nah, akhirnya kembali ke cerita tadi, akhirnya dibunuh diri. Dia terbunuh lah kan? Sebab dia nak buang sakit je. Bukan dia buat tu dengan niat untuk bunuh diri sendiri. Wallahu kan? alam. Okay. Tapi secara zahir hadisnya intahar. Oh ya? Ya. Maksudnya bunuh diri. Ini ya, sahabat dia, bestie dia, Sayyidina Tufail, itu macam teringat, kenapa sahabat aku begini. Ini bermimpi berjumpa dengan sahabatnya tadi. Lalu ditanya, bagaimana keadaanmu di sana? Akhirnya jawaban dia, Allah ampuni saya sebab hijrahnya saya menuju nabinya. Dia berangkat dari Daus menuju Madinah dengan dasar cinta dia kepada Rasulullah. Akhirnya Allah benar-benar ampuni dosa dia sebab dia berhijrah menuju Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalam mimpi itu Sayyidina Tufail tengok tangan bestinya tadi itu tertutup. Lalu dia tanya, Allah dah ampuni kau, tapi kenapa tangan tu masih tertutup? Tadi ada malaikat cakap ke saya, ya memang kamu diampuni, tapi tangan ini kau sendiri yang potong. Kau sendiri yang telah hancurkan. Maka kami tak akan balikkan. Akhirnya Sayyidina Tufail terbangun, berangkat menuju Rasulullah. Ya Rasulullah, saya bermimpi begini. Lalu Rasulullah langsung mendoakan, ya Allah, ampuni dosanya dan begitu pula tangannya. Dalam artian begitu pula kembalikan tangannya. Ibn Katsir kemudian merespon terhadap hadis tersebut dan menyatakan kemungkinan besar sekali doa Rasulullah telah termakbul. Dalam artian, ya sudah, ada orang sebab cinta dia kepada Rasulullah bunuh diri yang dianggap dosa yang sangat-sangat besar boleh terampuni. Akhirnya saya dapat satu kesimpulan bagaimana how to response dua hadis ini. Hadis ada orang bunuh diri diampuni dosanya, ada orang bunuh diri yang tak diampuni masuk neraka selama-lamanya tadi itu. Kita harus merespon hadis itu berdasarkan POV. Bila tengok ada orang yang dah bunuh diri, kita tak boleh kecam. Kita harus bagi kalimat-kalimat atau pemikiran-pemikiran yang baik. Husnudzan. Kita doakan terus. Misal fulan bunuh diri. Jangan sampai kita, oh neraka, hadis ini. Tak boleh begitu. Sebab masih ada, dia masih muslim. Di dalam kitab-kitab akidah selalu dibahas orang yang mati bunuh diri masih muslim. Dia masih Islam. Dan siapa tahu ada satu amalan yang pernah dia buat selama hidup
Yang kemudian membuat dosa-dosa dia, termasuk dosa-dosa besarnya tadi itu mungkin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Iya kan? Tapi kalau diri kita yang nak bunuh diri itu, kita kembali ke hadis tadi. Kembali ke hadis satunya. Bahwasanya ada kemungkinan, ada ihtimal kita akan disiksa dalam waktu yang sangat lama. Sebenarnya Rasulullah itu bukan pertama kali hadis-hadis Nabi berbicara tentang bunuh diri. Misal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La yatamannayanna ahadukumul mauta lidurrin asabah." Janganlah salah seorang di antara kalian itu berharap untuk mati, untuk bunuh diri lah, untuk apa? Hanya sebab bahaya, hanya sebab stres yang dia rasa. Tapi bila dah tak kuat, maka hendaknya lah dia berdoa kepada Allah, Allahumma ahyini madamatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Ya Allah, hidupkanlah aku andai kata kehidupan itu jauh lebih baik untukku, dan matikanlah aku andai kata kematian itu jauh lebih baik untukku. Itu yang lagi best. Itu lagi best. Ayat tersebut bagi teman-teman yang nak ini, doalah dengan doa tersebut sehingga kita tetap tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. So maksudnya itu adalah doa yang Nabi SAW sendiri suruh doa. Iya. Yeah. Kalau tak silap ada di hadis Muslim atau Bukhari, saya lupa. Jadi macam kes bunuh diri ini, hadis-hadis yang berbicara tentang dia banyak sangat. Yang penting untuk diri sendiri selalu tahan karena kita tidak tahu. Jangan kepedean. Kita sebut di Indonesia pede. Jangan overconfident dengan amalan yang kita punya. Sebab kita tak tahulah kehidupan. Jangan sangka dengan cara teman-teman bunuh diri itu adalah akhir dari masalah. Siapa tahu bunuh diri adalah awal dari masalah. Itu awal dari masalah. Awal dari masalah yang sangat besar. Tapi bila dah tengok ada orang yang telah buat, kita jangan judge. Siapa tahu dia ada satu amalan yang membuat Allah Subhanahu wa taala sangat menyayangi dia. Karena rahmat Allah itu begitu luas. Rahmat Allah untuk mengampuni hamba itu begitu luar biasa. Kita mungkin kalau dah tengok para pendosa nih, kadang-kadang kita selalu pandang mereka dengan pandangan yang sangat buruk. Terutama bagi teman-teman yang berasal dari orang-orang yang belajar agamanya nanggung. Maksudnya nanggung maksudnya? Tanggung. Dia belajar agamanya tak deep lah. Okay. Belajar agama hanya dari surface level je lah. Iya. Itu biasanya dia ekstrim sangat. Memandang pendosa tuh ekstrim sangat. Kita dalam Islam tak boleh begitu. Kita dalam Islam, Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam hadis qudsinya, kita apabila telah buat dosa yang begitu banyaknya minta ampun, selama kita tidak syirik kepada Allah, lalu kita kembali kepada Allah, Allah berfirman, la ubali. Aku tidak peduli terhadap dosa yang pernah kamu perbuat. Tak peduli. Tak peduli. Kita apabila dah punya silap kepada manusia, kemudian kita minta maaf, orang tersebut mungkin maafkan kita, lalu bagi kita kesempatan kedua. Tapi kesempatan kedua tak sama rasanya dengan kesempatan pertama. Tapi kepada Allah tak begitu. Kesempatan pertama, kesempatan kedua, kesempatan ketiga, kesempatan keempat, semuanya sama. Selama ketika kita melakukan dosa, taubat lagi. Berdosa lagi dengan dosa yang sama, taubat lagi. Berdosa lagi, taubat lagi. Namanya hamba. Tak mungkin ada hamba yang ada orang cakap, saya nak hijrah. Hijrahnya satu kali. No. Hijrah itu kembali ke Allah bukan satu kali. Orang yang hijrah bukan berarti yang tak punya dosa. Orang hijrah itu adalah orang yang punya dosa, tapi tahu bagaimana cara kembali. Dia dah bertaubat, jatuh lagi. Dia naik lagi. Berdosa lagi, taubat, naik lagi. Sambil lalu membaca rahmat bagaimana Allah Subhanahu wa taala ampuni dia. Dan dia harus yakin Allah ampuni dia. Tak boleh ada keraguan sedikit pun ketika dia beristighfar meminta ampun kepada Allah, dia tak boleh ragu. Sebab keraguannya terhadap maha pengampunannya Allah itu lebih besar lagi dosanya. Okay, kejap guys. Assalamualaikum. So, aku ada big announcement sebenarnya untuk korang. So, aku actually dah berpartner dengan Public Gold sebagai diorang punya authorized dealer guys. Okay, kenapa aku buat macam ni? So, kalau kau tengok podcast ni dah lama, kau tahu aku selalu ambil berat, especially tentang finance dan juga investment dan sebagainya. And aku dah lama dah invest dalam emas. So, aku nak invite korang untuk invest dalam emas sekali. Sebab kalau korang tak tahu, emas adalah salah satu cara untuk kita preserve nilai duit kita yang paling efektif. Macam tahun lepas sahaja,
emas naik 40% guys. Okay, almost 40%. Put into perspective, kalau korang invest dalam financial instrument yang lain macam ASB ke apa last year, macam apa 5 ke 6% macam tu je lebih kurang. So dengan gold 40%. And dengan apa yang jadi dengan dunia sekarang ni, dengan segala konflik di antara negara dan sebagainya, emas akan lebih mencarat naik. Tak pernah lagi dalam sejarah tahun ke tahun emas menurun. Tak pernah lagi guys. Okay, so aku nak buat giveaway guys. Aku nak bagi 0.25 gram. Kau boleh tengok apa yang aku pegang kat sini. So ni dia guys. Okay, so ni dia guys, 0.25 gram of official collaboration public gold dan juga kartun Inside Out, korang ingat. So ni korang boleh collect, and sebab ni korang boleh buat collection juga kalau korang nak. Dan siapa yang akan dapat 0.25 gram ni kepada investor yang bertuah, sepanjang bulan Julai ni aku akan run this giveaway. Satu orang akan memenangi 0.25 gram dengan syarat korang invest dalam emas hanya RM100 sahaja. Add on, aku akan bagi 10 lagi pemenang bertuah yang akan memenangi buku investment emas oleh Hafizul Hakim ni, untuk korang dapat belajar lebih mendalam tentang emas dan kenapa daripada dulu lagi mak-mak nenek-nenek kita suruh invest dalam emas. Inilah dia guys, sistem simpanan yang tak akan pernah bocor dan ada nilai sebenar. So aku nak invite korang semua join team emas UCAS, sebab aku percaya yang pertama sekali, simpanan emas ni bukan untuk orang kaya je. Yang kedua, semua orang layak untuk menyimpan emas. Dan finally, aku percaya ilmu kewangan ni bukan untuk disimpan, tapi untuk kita kongsi sekali sama-sama. So kenapa korang kena selain berpeluang untuk menangi emas percuma ni, sebab bila korang join team ni, tekan link kat bawah, korang tak akan dibiarkan seorang-seorang. Korang akan dibimbing, ditunjuk ajar step by step. Mudah je guys, tekan link Telegram di bawah, join sekarang. Korang boleh terus start buat investment bersama Public Gold serendah RM100 sahaja. Dan sebagai penghargaan untuk bulan Julai ni, 10 orang, macam aku cakap, dia akan menang buku bestseller Traveler Emas, dan satu orang yang bertuah akan menangi 0.25 gram emas. So bayangkan guys, korang beli emas RM100, korang ada berpeluang untuk tambah 0.25 gram lagi. So guys, jangan tunggu lagi, start sekarang. Tahun lepas ni 40% naik, tahun ni kita tak tahu lagi total akan berapa. So klik link kat bawah, jumpa kat dalam, mulakan perjalanan emas korang hari ni.